Insung Maicham, July tarik 18. A thupi: Kisik un. Changtel: Mathai bung 3 chang 1 leh chang 2. Zia lai ah chun Baptispa Johan chu hung in, Judai gamthip ah thu a hung gen a, La gitlo haisan u tau in, vangam chu a nai tai, ti in. Vangam chu gitlo haisan ah Pathian doidan a umte chan ding ahi. Mipite'n zia mun chu a chan theina ding un Johan chun a gitloteu haisan dingin a hiatsak ahi. Mithianglo leh migitlote â dingin vangam ah mun a um pua. Zia lei ah i um sung ngei uh hin i gitloteu haisan ah Pathian lam i ngat uh a poimaw hi. Tu'hin Lal Jesu ama gingtute lungthim ah lalna chang in vai a hawm a, vangam, Pathian gam hinkhua chu i nei tau ahi. Ahinla, vangam hinkhua chu a bukim in i chang nai pua a, Lal Jesu'n vai a hawm zaw ah thiamchangte chun a bukim in a chang ding uh ahi. Thiamchangte lak ah pang ah vangam chu i chan theina ding un haisan ding i nei zosiateu, zia lei ah i um lai ngei ua hin i haisan uh a poimaw hi. Kisikna panglo ah pianthakna hi umzia a nei pua. Mani leh mani kithepna hi. Zia khawvel hun bei ding kuan ah i um lai tak ua hin, bangtik ah i thi ding uh le i hiatlo lai uh hin, nêk gûk sek chun haisan uh hen la, zu dawn sekte'n le haisan uh hen. Diklo tak ah sex mang sekte'n le haisan uh hen la, ginumlote'n le haisan, ginumlonateu haisan in, ginum tak in um hitiu in, Pathian ma ah i dinpi ngamlo ding thilphalo zosia chu hun pha i nei lai ua hin haisan hitiu. Midangte haisan ding bep in ngaitua mai lo in, mani haisan dingte haisan phot hitiu. Pathian in migilote a ngaidam mai pua, migilo, a gilo haisante a ngaidam zaw sek ahi.